Ой, изӕр хорз. Эфиры программӕ «Комӕй-коммӕ». Хуыцаубоны Ирыстоны райдайдзысты Беслӕны фыдракӕнды амӕттӕгты мысӕн бонтӕ. Беслӕны скъолайы цы фыдбӕллӕх ӕрцыд, ууыл ацы аз ӕххӕст кӕны дыууын азы. Ныридӕгӕн республикӕйы арӕзт цӕуынц фембӕлдтытӕ, гом кӕнынц уӕды цаутыл дзурӕг равдыстытӕ, аразынц концертон изӕртӕ. Республикӕ йӕхи цӕттӕ кӕны ӕндӕр бӕстӕтӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы регионтӕй уазджытыл сӕмбӕлынмӕ. Беслӕны мысӕн мадзӕлттӕ райдайдзысты фыццӕгӕм сентябры райсом аст сахаты ӕртын минутыл, ма хӕсдзысты ӕртыккӕгӕм сентябры дыууын иу сахатмӕ. Ацы бонты Ирыстон ноджы къӕрцхъусдӕрӕй ӕрхъусдзӕн йӕ хъӕдгӕмттӕм бадзӕбӕх кӕнын кӕмӕн нӕй, уыцы ностӕ рисдзысты уӕлдай тынгдӕр. Дыууын азы азгъордтой дыууын бонау. Уӕвгӕ, цасфӕнды рацӕуӕд уыцы цаутыл нӕй сӕ зӕрдӕйӕ стонын ӕмӕ ферох кӕнын. Фӕлӕ Беслӕнӕн йӕхимӕ уыйбӕрц хъару ссардта, Беслӕн йӕхимӕ ӕмӕ уӕнгцӕфӕй ӕнцӕйттӕгӕнгӕйӕ йӕ рыст къӕхтыл слӕууыд. Ныртӕккӕ дзы гом кӕнынц ног скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ, аразынц дзы фӕндӕгтӕ ӕмӕ хӕдзӕрттӕ. Адӕм сӕ размӕ ног хӕстӕ ӕмӕ нысантӕ вӕрынц, сӕ зӕрдӕ дарынц хуыздӕр фидӕныл. Архайынц ӕхсӕнадӕн пайда ӕрхӕссыныл ӕмӕ уый афтӕ кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн уыдзысты нӕ дарддӕры хъусынгӕнинӕгтӕ дӕр. Ног азы Цӕгат Ирыстоны ӕртӕ районы ӕрцӕудзысты егъау ивддзинӕдтӕ. Беслӕн, Алагир ӕмӕ Мӕздӕг систы ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы уӕлахиздзаутӕ. Национ премийы лауреаттӕ систы конкурс «Горӕтаг ӕнцонвадат тыгъдады». Хатдзӕгтӕ скодтой Калугӕйы хӕрзӕрӕджы. Уым арӕзт ӕрцыд чысыл горӕтты ӕмӕ историон цӕрӕнбынӕтты рӕзты ӕппӕтуӕрӕсеон форум. Беслӕны сцалцӕг кӕндзысты культурӕйы хӕдзар, Мӕздӕджы сног кӕндзысты Уӕлахизы парк, Алагир та фӕлладуадзӕн бӕстыхай. Иумӕйаг гранты бӕрц у 270 милуаны ӕмӕ 600 мин сомы. 2010 азӕй нырмӕ Цӕгат Ирыстоны базылдысты 600 бынатӕй фылдӕрмӕ. Ацы аз ма бадзӕбӕх кӕндзысты ноджыдӕр 39. Ӕмӕ ма ахӕм хъусынгӕнинаг ӕртынӕм августы 85 азы размӕ Алагирӕн радтой горӕты статус. Уымӕй размӕ хаста поселочы ном. Алагир равзӕрд дзырдбаст Уӕллаг Ирӕй ӕмӕ зӕгъӕн и абон у йӕ райгуырӕн бон. Алагирӕгтӕ арфӕ уын кӕнӕм. Уыцы-иу рӕстӕг та Цӕгат Ирыстоны хатдзӕгтӕ скодтой конкурс хуыздӕр муниципалон архайды регионалон хайӕн. Алагир ӕмӕ Бирӕгъзӕнг рамбылдтой номинаци ӕнцонвадат тыгъдадмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады рӕзты. Экономикон политикӕ ӕмӕ муниципалон финанстӕн разамынд дӕттыны номинацийы рамбылдтой ставддуртӕ. Адӕмыхӕттыты ахастдзинӕдтӕ фидар кӕныны номинацийы ӕмбал нӕ разынд Мӕздӕгмӕ Даскъофӕн, муниципалон сконды ӕмӕ цӕрджыты хсӕн ахастдзинӕдтӕ рӕзын кӕныны номинаци дӕр хуыздӕртыл банымадтой ацы дыууӕ цӕрӕн пункты Мӕздӕгмӕ Даскъоф. Ӕмӕ абон нӕ студимӕ мах фӕхуыдтам конкурсы уӕлахиздзаутӕй дыууӕйы. Алагиры районы Бирӕгъзӕнджы администрацийы сӕргълӕууӕг Козаты Олег, Къадзаты Олег хатыр бакӕнӕм ӕмӕ Мӕздӕджы ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнг Бӕзыты Ларисӕйы. Изӕр хорз. Изӕр хорз. Къадзаты Олег дӕ хорзӕхӕй хатыр курӕм, тӕккӕ бацархайдзыстӕм, цӕмӕй сраст кӕнӕм нӕ рӕдыд. Фӕлӕ сӕйраджыдӕр у, кӕй рамбылдтат нырма уал регионалон конкурсы нӕ, уымӕн дӕр стыр ахадындзинад и. Алигарӕй нӕ уый зонӕм, Мӕздӕгмӕ уымӕй раздӕр дӕр архайдта уыцы конкурсты, фӕлӕ сымахӕн фыццаг хатт уыди уыцы архайд. Цӕмӕ бавдӕлыдыстут ӕмӕ цӕмӕ бацархайдтат конкурсы? Уе зӕр хорзӕт, уе ппӕтӕн дӕр, уе зӕр хорзӕт нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ. Бацархайдтам уый тыххӕй, цӕмӕй мах дӕр равдисӕм, нӕ хъӕубӕстӕй цы скодтам, цы цы кӕнӕм, цы хъавӕм. Ма кӕд нӕ къухы исты бафта, махӕн дӕр кӕд иннӕтӕ цыдӕртӕ ӕмбулынц, мах дӕр фӕнды, цӕмӕй мах дӕр цыдӕр рамбулӕм. Мӕ дзы кӕд нын исты аргъ скӕной, уӕд йӕ уымӕй кӕд нӕ бон исты саразын уа нӕ хъӕубӕстӕн, уӕд йӕ уый саразын тыххӕй. Фидӕны рӕстӕджы цӕмӕ зӕгъыс, куы бантысти уӕ къухы? Бантысти, бантысти, фӕлӕ дзы ам ацы ӕмбылды хцайы фӕрӕзтӕ нӕй. Мӕнӕ а дыууӕ бон хъуамӕ арвитой нӕ гӕххӕттытӕ федералон конкурсмӕ. Уым та ис. Мӕ кӕд рамбулӕм, уым исты. Цӕуыл фӕнды. Уӕд нӕ хъӕубӕстӕй та исты хорздзинад скӕндзысты. Олег, зӕгъ-ма ӕргомӕй, кӕй рамбылдтат, нӕ, уыцы хъуыддаджы уый уыди уӕ дысфӕлдӕхт куыст ӕви уӕддӕр уӕ хъул сах абадтимӕ мӕнӕ афтӕ рауади? Ӕнӕкусгӕ ницы ис. Бакуыстам ыл. Мӕ иунӕгӕй нӕ куыстон, уыдысты дзы хъӕубӕстӕ дӕр, бирӕ адӕмтӕ, ис нӕм меценаттӕ дӕр. Ахӕм меценат нӕм ис. Станислав Дзӕрӕхохов зӕгъгӕ, цӕрӕнбон бирӕ уӕд, тынг ӕххуыс скодта хъӕубӕстӕн. Сарӕзта спортивон фӕз, ме балӕвар кодта хъӕубӕстӕн. Уый стыр ӕххуыс нӕу, стыр ӕххуыс у. Культурӕйы, культурӕмӕ скъолайӕн сӕ кӕртӕ срӕсугъд кодта, асфальт дзы сывӕрдта, стыр ӕххуыс. Ис ма нӕм амалхъом адӕм дӕр. Зӕгъӕм, Макъоты Иринӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ нӕм цы тӕвддон ис, уымӕн йӕ хицау. Ме цӕмӕй фӕнды дӕр куы баулӕфай, дӕ уӕлхъус ӕрбалӕудзӕн, бахуыс дын кӕндзӕни алцӕмӕй дӕр. Ме цӕрӕнбон бирӕ уӕд, йӕ исыл ис фтӕт уымӕн дӕр. Уӕдӕ ӕнӕ адӕмӕй дӕр ницы скӕнӕн и. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, кӕдфӕндӕр мӕ фарсмӕ вӕййынц. Исты ххуысмӕ куы фӕхъӕуы, куы сӕм бадзурын, хорз фӕсивӕд нӕм и. Ӕмӕ сӕм куы бадзурын, мӕ фарсмӕ вӕййынц. Олег, хабӕрттӕ та кӕй ракӕндзынӕ, фӕлӕ ма дзы фӕфӕстауӕрц кӕнӕм гыццыл фӕстӕдӕр мӕнӕ. Ӕмӕ уал ныр Ларисӕйӕ афӕрсдзынӕн. Лариса, куыд загътам, афтӕмӕй конкурсы фыццаг хатт нӕ архайут, ӕмӕ уӕ номинаци ма уын иу хатт нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн хуыйны адӕмты ахастдзинӕдтӕ фидар кӕныны номинаци ӕмӕ муниципалон скондмӕ цӕрджыты хсӕн ахастдзинӕдтӕ уый дӕр рӕзын кӕнын. Цӕмӕ равзӕрстат ацы номинацимӕ дзы иугӕр фыццаг хатт нӕ архайут, уӕд ацы номинаци цӕмӕ? Бирӕтӕ фӕархайынц уыцы конкурсы, ныр у регионалон этап уал. Ӕмӕ Мӕздӕгӕн цавӕр хицӕндзинӕдтӕ ис, уыдон райстой нӕ бынӕттон хицауад. Ацы конкурсы сӕйраг у бынӕттон хицауад уыцы номинацитӕ хуыздӕр кӕм кусы, зӕгъгӕ, уый равдисын. Сӕ фӕлтӕрддзинад нӕ ӕхсӕнадон архайджытӕн дӕр ӕмӕ национ-культурон иугӕндтӕн дӕр. Махмӕ Мӕздӕджы ӕнтыстджынӕй кусы нӕ национ ахастдзинӕдты министрады уагдон хӕлардзинады хӕдзар. Ӕмӕ уым ис 14 национ-культурон центры. Ӕмӕ уыдон ӕрвылаз ӕнӕхъӕн аз дӕргъы архайынц ӕмӕ сӕ куыд нӕ равдисӕм. Фарон Мӕздӕг сбӕрӕг кодта 260 азы. Ӕмӕ уым уыцы бӕрӕгбон уыдис ӕппӕтӕй дӕр нӕ бирӕ национ мӕздӕггаг адӕмӕн адӕмы номыл. Ӕмӕ уым цас алыхуызон культурӕйы равдыстой, уый уыди тынг цымыдисаг. Мӕ дыууӕ бон дӕргъы цыди бӕрӕгбон, алы рӕтты цыдис, ӕмӕ йӕ афтӕ цымыдисӕй равдыстой, ӕмӕ уӕд конкурсмӕ дӕр рахастой уый. Ер, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мын афтӕ куы акӕсай нӕ сыхаг республикӕтӕм, уӕд уыцы иу адӕмыхатт куы цӕра, иу дин сын, иу ӕвзаг сын, иу ӕгъдауыл куы цӕрой, уӕд семӕ архайын ӕнцондӕр у. Фӕлӕ махӕн нӕ районы дӕр, нӕ горӕты дӕр, стӕй мӕнӕ нӕ республикӕйы дӕр ис бирӕ нацитӕ, ис дзы бирӕ динтӕ, ис дзы бирӕ ӕвзӕгтыл хӕст адӕм. Ӕмӕ уыдон хӕларӕй куы цӕрой, уӕд мӕнӕ раздӕр кӕй ӕрхъуыды кӕнӕм, Советон Цӕдис куыд фидар уыдис, уыдон куы базоной, гъер ныр мын афтӕ зӕгъӕм, Мӕздӕджы мидӕг кӕнӕ та Ирыстоны мидӕг фидар хӕларӕй цӕрын, уӕд уый уыдзӕни стыр хъуыддаг ӕмӕ стыр тых махӕн не ппӕтӕн дӕр. Ӕмӕ цӕмӕй бамбарой, алчи нӕ алыхуызон у, фӕлӕ Ирыстоны зӕххыл мах кӕй стӕм хъӕугӕ, алы адӕймаг дӕр у хъӕугӕ, алы наци дӕр хъуамӕ йӕ культурӕ хъахъхъӕна ӕмӕ уыдонӕн фӕрӕзтӕ кӕнын дӕр хъӕуы. Ӕмӕ гъер мӕнӕ Национ ахастдзинӕдты министрад, нӕхи Иры Стыр Ныхас, нӕ иууылдӕр не хсӕнадон иугӕндтӕ, уыдон иууылдӕр иумӕ архайынц мӕнӕ горӕты хицауадимӕ, цӕмӕй цыфӕнды гыццыл бӕрӕгбон фӕкӕнынц, гыццыл исты архайд вӕййы йе сомихӕгтӕн, йе хъазахъхъӕгтӕн, йе ирӕттӕн, уӕддӕр нын горӕт нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууы ӕмӕ иумӕ бакусӕм. Ӕмӕ уыцы иудзинад куы фенынц адӕм, уӕд айхайдӕр ӕууӕнкджындӕр кӕнынц бынӕттон хицауадыл ӕмӕ афтӕмӕй нӕ цард хъуамӕ кӕна хуыздӕр. Иууыл архайынц. Ӕмӕ кӕд нын дзы исты бантысти, уӕд ӕй равдисӕн мӕнӕ республикӕйы. Ӕмӕ уыцы номинаци бацӕттӕ кодтой ӕмӕ йӕ равдыстой. Ӕмӕ республикӕйы йӕ банымадтой хуыздӕрыл ӕмӕ йӕ хъуамӕ Уӕрӕсейы дӕр феной. Ӕмӕ кӕд Уӕрӕсейы йын саргъ кӕной, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мах дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм нӕ уыцы алы национ нацийы адӕмты минӕвӕртты фидардзинад фидардӕр кӕнын. Йӕ дыккаг номинаци чи у, уый дӕр стыр ахадындзинад ын и. Уым та мӕнӕ куыд кусы бынӕттон хиуынаффӕйад ӕхсӕнадон ӕхсӕнадимӕ, горӕты цӕрджытимӕ, йӕ ууыл у. Гъер, зӕгъӕм, мӕнӕ сӕ уырыссагау тостӕ хонынц, уыдон махмӕ уыдысты тынг раджы, 10 азӕй фылдӕр цӕуы, ӕмӕ алы микрорайоны дӕр горӕты ис территориалон, ӕхсӕнадон хиуынаффӕйады органтӕ. Ӕмӕ фӕраст сты ӕдӕппӕтӕй. Иууылдӕр ӕмхуызон нӕ кусынц, не змӕлынц, фӕлӕ дзы ис ахӕмтӕ, ӕмӕ адӕм ӕрбамбырд вӕййынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕй дӕр, искӕцы уагдӕттӕй дӕр, скъолатӕй дӕр, ӕмӕ дзы депутаттӕм фӕдзурынц, ӕмӕ афтӕ ӕрбамбырд вӕййынц, ӕмӕ кӕмӕ цы фарст вӕййы, уый раттынц. Стӕй уӕд горӕты хицауад дӕр архайы, цӕмӕй махмӕ фылдӕр ӕрбацӕуа федералон программӕтӕ, ӕмӕ уӕд фӕхъӕуы ӕхсӕнады архайд. Ӕхсӕнад хъуамӕ хъӕлӕс скӕна, цӕмӕй бацӕуӕм исты программӕмӕ. Ӕмӕ уӕд ӕхсӕнад адӕм куы ӕууӕндой горӕты хицауадыл, депутаттыл, уӕд ӕнтыстджынӕй схъӕлӕс кӕнынц. Мӕ уыцы куыст дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕнтыстджынӕй цӕуы нӕ горӕты хицауадӕн, ӕмӕ уый дӕр равдыстой хицӕн номинацийы. Ӕвӕццӕгӕн, иннӕтӕм дӕр вӕййы, фӕлӕ уыдон сты Мӕздӕджы хицӕндзинӕдтӕ йӕ абоны бон. Ӕмӕ цы бацархайдтой, ӕмӕ сын рауади ӕнтыстджынӕй дарддӕр Уӕрӕсейы этапмӕ куы бахӕццӕ сты, уым дӕр Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ нын бантысӕд иннӕтау. Ныридӕгӕн уӕ гӕххӕттытӕ арвыстат документтӕ, уымӕн ӕмӕ 15 октябры хъуамӕ хатдзӕгтӕ конд ӕрцӕуой. Арвыстат сӕ сымах дӕр ӕмӕ сымах дӕр, нӕ, Лариса? Нӕ уый хъуыды кӕндзысты, ӕвӕццӕгӕн, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр бирӕтӕ ӕмӕ цалдӕр, цалдӕр нӕ, фӕлӕ дзӕвгар азы размӕ дӕр ма Мӕздӕг уыди, мӕнӕ куыд цавӕрдӕр хабармӕ та-иу нациты хсӕн цавӕрдӕр змӕст фегуырди ӕмӕ нымад уыди куыд зындӕр районыл, афтӕ бирӕ нацитӕ кӕй цӕры, уый тыххӕй. Абон уавӕр ивы ӕмӕ хорз хабӕрттӕ фылдӕр хъуысынц раст зӕгъгӕйӕ, ӕцӕгӕйдӕр. Ерлариса, ды куыд ӕхсӕнадон архайӕг дӕр, куыд журналист дӕр, афтӕ Мӕздӕджы разамындӕн Ересы хъуыддаджы ӕмӕ уыцы куысты цавӕр бӕрӕггӕнӕн сывӕр ис? Бакусын ма гӕнӕн ис ӕмӕ цӕуылдӕр хъӕуы? Куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ сын цыппар сывӕрин. Фондз нӕма. Фондз нӕма, нӕма. Фӕлӕ хъуамӕ архайой фидӕнмӕ ӕнӕ хӕлардзинадӕй, ӕнӕ ӕмбарындзинадӕй дарддӕр махӕн цӕуӕн нӕй. Уый гыццыл мӕнӕ афтӕ куы фӕцудӕм уыцы хабары, уӕд кӕрӕдзимӕ куы фӕуӕм, не знӕгтӕ ууыл, ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕ тынг дарынц, фӕлӕ махӕн ныртӕккӕ фӕцудӕн ӕппындӕр никӕм ис. Ӕмӕ уый у нӕ хъару дӕр, фӕлӕ нӕ хъарудӕттӕг дӕр бирӕ нацитӕ нӕм кӕй и, фӕлӕ уый у нӕ тӕнӕг бынат дӕр, нӕ тӕнӕг ран. Ӕмӕ ӕнцон у уымӕй фӕбырын ӕмӕ ӕнцон у уымӕй Зындӕр у, уымӕй та фидардӕр ссун. Фӕлӕ йӕ хистӕр фӕлтӕрӕй хуыздӕр ӕмбарынц, уымӕн ӕмӕ уыдон ма уыдысты мӕнӕ Советон Цӕдисы интернационалон ахуырадыл хӕст. Фӕлӕ астӕуккаг кар мӕнӕ кӕстӕртимӕ уыдонимӕ фылдӕр архайынц ӕмӕ тынг бирӕ мадзӕлттӕ аразынц уыцы конкурсы фӕлгӕты. Фарон рацыди тынг бирӕ мадзӕлттӕ. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ юбилей уыди фарон Мӕздӕгӕн ӕмӕ уый тыххӕй сарӕзтой ахӕм бирӕ мадзӕлттӕ. Ууыл лӕууӕн нӕй. Ӕнӕфсонӕй, уый уыди хорз ӕфсон, фӕлӕ ӕнӕфсонӕй алы боны куыст у. Ӕрмӕст хӕлардзинады хӕдзарӕн нӕ, фӕлӕ хиуынаффӕйадӕн органтӕн дӕр ӕмӕ алкӕмӕн дӕр, алы мӕздӕггаг цӕрӕгӕн дӕр. Бузныг, Лариса. Ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын равдисой, ныртӕккӕ бирӕгъзӕнг цы хуызӕн сси йӕ уыцы нывтӕ. Ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ та мах ныхас кӕндзыстӕм Олег демӕ. Бирӕгъзӕнг цы хуызӕн сси, уыцы нывтӕ уынгӕйӕ дӕм ахӕм фарст ратдзынӕн. Олег, дзырдӕн зӕгъӕм, мӕн ацы номинаци тынг цымыдисаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ ныртӕккӕ цы нывтӕ уыдон уымӕн дзуапп дӕттынц, ӕнцонвадат тыгъдадмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады рӕзты сымах систут фыццӕгтӕ нӕ республикӕйы хъӕуты хсӕн. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, цавӕр номинацимӕ уӕ фӕндыдаид бацархайын кӕнӕ уӕ зӕрдӕ хсайдтаид, фӕлӕ нырма цӕттӕ нӕма стут? Мӕнӕ обратная связь кӕй хонынц. Адӕмимӕ, ӕхсӕнадимӕ. Адӕмимӕ ӕхсӕнад, номинаци. Ну, ма бынтон цӕттӕ не стӕм. Уый цы нысан кӕны? Чи у нӕма у цӕттӕ? Может, нӕхӕдӕг нӕхӕдӕг дӕр нӕма стӕм, адӕм дӕр. Фӕлӕ йӕм бацӕттӕ кӕндзыстӕм. Ӕмӕ уыцы дзуапп адӕмы рдыгӕй, стӕй уыцы ӕмархайд администраци ӕмӕ адӕмимӕ хъуамӕ цавӕр уа? Сымах цы фенын фӕнды ӕмӕ фӕлӕ къухы та не фты? Адӕмӕн нӕм ис бастдзинад, ныхас дӕр дзы нӕй. Уыцы бастдзинад куы нӕ уыдаид, уӕд мӕнӕ ацы номинаци дӕр нӕ рамбылдтаиккам. Адӕмӕй тынг аразгӕ у алы хъуыддаг дӕр. Ӕмӕ куы загътон, дӕмогы раздӕр загътон, адӕм сты кӕдфӕндӕр мӕ фарсмӕ, ставдон фарс, цы ххуыс фӕхъӕуы, махӕй аразгӕ цы вӕййы, уымӕй сын баххуыс кӕнӕм. Нӕ бон куы нӕ вӕййы, уӕд та сын бацамонӕм, кӕмӕ бацӕуын хъӕуы ӕмӕ кӕцӕй райдайын хъӕуы дӕр. Мӕнӕ уыцы номинаци кӕй ской кодтон, уый та мах архайдзыстӕм дарддӕр, цӕмӕй рауайа фидӕнмӕ, уый тыххӕй. Ома уым адӕм иугыццылты раныхас кӕнӕм, нӕ цӕмӕй йӕ бамбарӕм ӕмӕ йӕ иннӕ хъӕуты администрациты дӕр гӕнӕнимӕ сӕхицӕн ӕндӕрхуызон раргом кӕной. Ома сымах фӕндид, цӕмӕй уым адӕм цӕуой арӕхдӕр ӕмӕ ӕргомӕй сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ фарстытӕ ӕмӕ курдиаттӕ хъусын кӕной ӕви куыд? Тынг хорз хъуыддаг уаид. Нӕ кӕнынц, нӕ уый? Ну, кӕнынц, фӕлӕ се ппӕт нӕ кӕнынц. Фӕлӕ хорз уаид, афтӕ уаид, куы нӕм цӕуиккой ӕмӕ сӕргомӕй куы дзуриккой, куы сӕ ӕмбырд дӕр сӕ ӕркӕнӕм. Ӕмбырд дӕр сӕ кӕнӕм, фӕрсгӕ дӕр бакӕнӕм, чи цы хъуаг у, цы гӕнгӕ у, нӕ хъӕубӕстӕн цы скӕнӕм, зӕгъгӕ, цы хуыздӕр скӕнӕн и. Ма чи цы фӕзӕгъ, чи цы фӕзӕгъ, чи цы фӕзӕгъ. Мӕ иу хъуыдымӕ ӕрцӕуы, мӕ иу бакӕнӕм. Зӕгъӕм, кусын куы райдыдтон, Дыууын дыккӕгӕм азы уӕд ӕмбырд скодтон хъӕубӕстӕн ӕмӕ сӕ бафарстон, цӕмӕй райдайӕм, зӕгъгӕ, цы хорздзинад скӕнӕм нӕхи нӕ хъӕубӕстӕн. Ис нӕм дыууӕ бирӕгъзӕнджы, уӕллаг бирӕгъзӕнг ӕмӕ дӕллаг бирӕгъзӕнг. Уӕллаг бирӕгъзӕнг равзӕрди раздӕр, имин 785 азы, дӕллаг бирӕгъзӕнг та равзӕрди имин 955 азы. Мал ран дӕр нӕм уыди ӕмбырдтӕ, Мӕ еу цы хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, мӕ загътой иууылдӕр, мӕхӕдӕг дӕр нӕ бахизӕнтӕ барӕсугъд кӕнӕм. Мӕ дзы исты сывӕрӕм рӕсугъд, цӕмӕй дзы нӕ истори дӕр зына, йӕ цы рӕсугъддзинад ӕви. Ме скодтам, ӕз хорз хабар дӕр скодтам. Ацы бастдзинад нӕм и, ме хорз хабар. Алы хъуыддаджы дӕр фӕрсӕм адӕм. Ером цы сарӕзтат мӕнӕ фӕстаг рӕстӕгмӕ, уымӕн ма йӕ нывтӕй дӕр уынӕм тынг рӕсугъд сси. Бирӕгъзӕнг ныхас дӕр нӕй уӕвгӕ мах цы къамтӕ федтам, йе уыдонӕй ма цы нывтӕ, стӕй йыл ацӕуӕн дӕр и бирӕгъзӕнджы уынгты ӕмӕ йӕ фенӕн и. Йӕ рӕстӕг фӕцӕйцӕуай, уӕддӕр цӕстӕн ӕхсызгон вӕййы. Фӕлӕ, зӕгъӕм, мын ацы конкурсы фыццаг хатт рамбылдтат ноджыдӕр ма, уый уын размӕ цавӕр хӕсты вӕры хӕстӕ ӕмӕ ма уӕ зӕрдӕйы цавӕр бӕллицтӕ гуырын кӕны, гӕнӕн и цавӕрдӕр нысантӕ, пълантӕ? Уыцы рамбылд нӕ разӕнгард кӕны, цӕмӕй дарддӕр ноджы ӕнтыстдзинӕдтӕ скӕнӕм, ноджы хуыздӕр хабӕрттӕ скӕнӕм хъӕубӕстыйӕн ӕви. Цӕрджытӕй сӕхӕдӕг зонынц, хъӕу кӕй фӕуӕлахиз и, уый? Зонынц. Зонынц ӕй, зонынц. Уӕлдон дӕр фӕнды, цӕмӕй дарддӕр хуыздӕр архайӕм уый тыххӕй. Хорз. Ныртӕккӕ та нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын равдисой ныр та Мӕздӕджы видео, видеокадртӕ. Ӕмӕ йӕ ныртӕккӕ, Лариса, ӕвӕццӕгӕн, уыцы бынат зоныс? Кӕцы ран уый ма нын бамбарын кӕ. Уый у бӕстастӕу, Мӕздӕджы бӕстастӕу, Сырх фӕзӕй хонынц, фӕлӕ у октябрь фӕндзай азы фӕз. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн программӕ уыди, цӕмӕй йӕ срухс кӕной. Уымӕн ӕмӕ дзы Ермӕздӕджы тынг тӕвд вӕййы боныгон. Ӕмӕ гыццыл куы рсатӕг вӕййы, уӕд ӕрталынг вӕййы. Ӕмӕ уӕд адӕм рацӕуынц иуылдӕр ма фонтантӕ дӕр и, ӕмӕ адӕм рацӕуынц бирӕйӕ. Ӕмӕ йом рухс цӕмӕй уа, уый тыххӕй ӕнӕхъӕн программӕ, муниципалон программӕ. Ӕмӕ йӕ срӕсугъд кодтой, срухс ӕй кодтой, ӕмӕ дзы бирӕ адӕм улӕфынц зӕрдиагӕй. Уӕлдай ӕхсызгон та уый вӕййы, ӕмӕ ӕнӕхъӕн бинонтӕй кӕй рацӕуынц, гыццыл-гыццыл сывӕллӕттимӕ кӕй рацӕуынц, уый вӕййы тынг ӕхсызгон. Ир, ацы фӕзмӕ базылдыстут хӕрзӕрӕджы, нӕ? Куыд ӕй ӕмбарӕм афтӕ? Дыууӕ-ӕртӕ азы размӕ. Цӕмӕ зӕгъын, уымӕн ма цалдӕр азы размӕ уыди уый, раст зӕгъгӕйӕ, ӕмӕ уӕд ацыдыстӕм мах Мӕздӕгмӕ, ӕмӕ нӕ не сфӕлдыстадон къорд адӕмы фарста, цыма уӕ фӕндид, цӕмӕй Мӕздӕджы аива. Ӕмӕ иууылдӕр загътой, фӕлладуадзӕн фӕстӕ дзы кӕй нӕй, йе уый сывӕллӕттимӕ кӕдӕм рацӕуой, кӕмӕ тезгъо кӕной, ахӕм бынат нӕй. Ер сын фӕзынди, мӕ цӕгӕйдӕр бӕрӕг у, цӕрджыты зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы ӕмӕ дзы ӕхсызгонӕй кӕй тезгъо кӕнынц, йе уый. Фӕлӕ мӕнӕ нӕ программӕйы райдайӕн цы конкурсы кой кодтон, Калугӕйы чи ацыди, уый ам ӕппындӕр ницы бар дары, нӕ? Уый та цы уыдзӕни мӕ цы пълан кӕнут, радзурӕн ын ис? Уый та Уӕлахизы парк хуыйны, ӕмӕ уым этапгай стыр у, 60 гектары бӕрц у йӕ территори ӕнӕхъӕнӕй. Ӕмӕ йӕ конкурсы афтӕ конкурсты архайгӕйӕ рамбулынц горӕты хиуынаффӕйады органтӕ премитӕ ӕмӕ уыдон схардз кӕнынц, йӕ зӕгъын, фыццаг хай дзы иу 8 гектары срӕсугъд кодтой, стӕй уӕд фӕстӕдӕр та иннӕ хай, дон кӕм цӕуы, уым ӕмӕ дзы иннӕрдыгӕй дзы сарӕзтой ӕндӕр программӕмӕ гӕсгӕ спортивон фӕзтӕ. Ӕмӕ афтӕ къахдзӕфгӕнгӕйӕ цӕуӕм, ӕмӕ уыцы стыр парк кӕны рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр ӕмӕ адӕмӕн ӕхсызгондӕр вӕййы уым улӕфын. Гъер, ӕвӕццӕгӕн, уыцы конкурсы фӕстӕ мӕнӕ гъер Калугӕйы чи уыди, уый фӕстӕ та ноджыдӕр ног территоритӕ бадзӕбӕх кӕндзысты ӕмӕ ай-гьай Мӕздӕгӕн йӕхи бюджеты ахӕм фӕрӕзтӕ нӕй. Нӕй. Уӕддӕр федералон программӕтӕ, ацы конкурстӕ сты тынг стыр ахъаз мӕнӕ бынӕттон хиуынаффӕйадӕн, цӕмӕй адӕмӕн хуыздӕр уавӕртӕ саразой, уый тыххӕй. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, парк дӕр уыдзӕни хуыздӕр. Ноджы ма ахӕм хабар ис, ӕмӕ Мӕздӕг райрӕзыд. Бирӕ дзы ис нымадмӕ гӕсгӕ 205 сты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕй, уымӕй фылдӕр бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ. Фӕлӕ иу 5000 бӕрц та сты мӕнӕ хи хӕдзӕрттӕ. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр ис стыр уынгтӕ, стыр кварталтӕ ӕмӕ Мӕздӕг рапарахат и. Гъер, зӕгъӕм, иу кӕронӕй иннӕ кӕронмӕ мӕнӕ Сырх фӕзмӕ улӕфынмӕ рацу, уый у зын. Сывӕллонимӕ. Уый у зын. Ӕмӕ алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ кӕм цӕрынц, уыцы ран дӕр уа ахӕм улӕфӕн бынӕттӕ. Ӕмӕ гъер ууыл дӕр архайынц. Ӕмӕ чи зоны, фӕндгӕ дӕр афтӕ кӕны адӕмы, адӕм фембӕлд мӕнӕ куы фембӕлы нӕ горӕты сӕргълӕууӕг Тугъанты Иринӕ адӕмимӕ алы микрорайонты, уӕд фыццаджыдӕр фӕзӕгъынц, нӕ сывӕллӕттӕ кӕм баулӕфой, нӕхӕдӕг кӕдӕм рацӕуӕм изӕрыгон, кӕм атезгъо кӕнӕм, ахӕм рӕттӕ нӕ хъӕуы кӕнын. Ӕмӕ ӕнӕ уыцы конкурстӕй хи гӕнӕнтӕ нӕм нӕй ахӕмтӕ. Вӕййы ӕмӕ адӕм ӕрбамбырд вӕййынц, сӕхӕдӕг гыццыл спортивон фӕзты дӕр саразынц, фӕлӕ уӕддӕр ахӕм гӕнӕнтӕ никӕмӕ и ӕмӕ архайын хъӕуы, ма архайынц. Стӕй мын цы парчы кой кӕнӕм, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ ӕмгъуыд афтӕ тагъд нӕ фӕуыдзӕн цалдӕр азмӕ йӕ арӕзт Цалдӕр этапы цӕуы ӕмӕ фыццаджыдӕр уый ӕз ма уыд депутат уыдтӕн, ууыл куы райдыдтам дзурын, адӕмы ӕрфарстам. Уӕддӕр уыдис адӕмон ӕрфарст, ӕрӕмбырд кодтам стыр конференци ӕмӕ дзы ӕрбахуыдтам мӕскуыйаг архитектортӕ, дизайнертӕ ӕмӕ уыдонӕн алчи радзырдта, цы нӕ фӕнды уынын, фенын уыцы парчы. Ма алкӕй дӕр парк Уӕлахизы парк хуыйны ӕмӕ дзы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты аллейӕ хъӕбатырты аллейӕ хъуамӕ уа ӕмӕ ис ӕмӕ йын базылдысты. Герзы дарддӕр фысджыты аллейӕ фӕзынди, герзы дарддӕр хъуамӕ уа мӕнӕ национ ӕхсӕнадтӕ сӕ культурӕ кӕм равдисой, ахӕм бынат куыд уа ӕмӕ дзы сарӕзтой ахӕм тынг дзӕбӕх ран. Ис дзы стыр сценӕ ӕмӕ йӕ тымбыл йӕ алфамбылай та ахӕм рӕттӕ сарӕзтой, навестӕ ӕмӕ дзы алы национ иугонд дӕр равдисы йӕ культурӕ, йӕ хӕринӕгтӕ, музыкӕ, бакодтой сӕм электрон тых ӕмӕ дзы рухс дӕр скӕнынц, музыкӕ дӕр бакӕнынц ӕмӕ афтӕ тымбыл зил фӕндӕгтыл ӕмӕ уындзынӕ алкӕй дӕр. Мӕ ахӕм Мӕздӕджы хицӕндзинад бирӕ национ у ӕмӕ иумӕ уый дзы хъуамӕ зына, хъуамӕ бӕрӕг уа. Стӕй нӕуи дӕр улӕфӕн ран дзы хъуамӕ уа. Цард дзы фысы. Фысы. Мӕ уый тынг хорз хъуыддаг у. Фӕлӕ Олег зӕгъ-ма, Лариса афтӕ зӕгъы, Мӕздӕг рӕзы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны уӕрӕхдӕр. Бирӕгъзӕнгӕй афтӕ зӕгъӕн и, мӕнӕ дзы цы дзӕбӕх ивдзинӕдтӕ ӕрцыд фӕстаг рӕстӕг, уыдон ахадынц, цӕмӕй хъӕумӕ адӕм здӕхой кӕнӕ та ма ацӕуой ӕмӕ ныллӕууой, мӕн ардыгӕй нал фӕнды, ай мӕхи хъӕуы, зӕгъгӕ. Чи дзы цӕры, тӕккӕ чи цӕры, уыдон никуыдӕм ацӕудзысты. Уый тыххӕй мӕ сӕ уарзон хъӕуы не ппӕтӕн дӕр. Стъол ма нӕм цӕугӕ дӕр кӕнынц. Афтид нӕхи хъӕубӕсты нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр чидӕртӕ цӕуы, фӕнды сӕ бирӕгъзӕнджы цӕрын. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы цы бынат. Мӕцӕгӕлонӕн кӕм цӕуы йӕ зӕрдӕмӕ, уым хи адӕмӕн та куыд хъуамӕ? Чи дзы хъуамӕ алидза, уырдгӕ ничи алидздзӕн. Уый тыххӕй мӕ хорз цӕрӕн бынат у, рӕсугъд цӕрӕн бынат у. Мӕ йыл архайӕм дарддӕр дӕр, цӕмӕй ноджы рӕсугъддӕр уа, ноджы дзӕбӕхдӕр уа. Уый тыххӕй архайӕм. Мӕ зӕрдӕн зӕгъӕм, дӕнцӕг ӕрхӕссӕни бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ бӕрцмӕ. Зӕгъӕм, фондз азы размӕ дзы уал цӕрӕджы уыди, ныр та уал. Цӕмӕй йӕ уынӕм, фылдӕр кӕй кӕны бирӕгъзӕнгой. Уый уыцы Дыууӕртӕ азмӕ дӕр уӕд. Мӕ мӕ бон точно зӕгъын нӕу, цас фӕфылдӕр стӕм, фӕлӕ нӕ фӕфылдӕр стӕм. Ныртӕккӕ цал адӕймаджы цӕры? Минмӕрдӕгмӕ хӕстӕг. Ага, минмӕрдмӕ. Мӕздӕджы та 35 000 адӕймагӕй фылдӕр цӕрыны. Уый дӕр мӕнӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм ӕркастӕн ӕмӕ афтӕмӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Мӕздӕгмӕ бирӕгъзӕнг уый алыхуызон хъӕутӕ, Мӕздӕг горӕт у, бирӕгъзӕнг та хъӕу. О, стӕй дзы федта, цас адӕмы хӕттытӕ цӕры, уый ӕмӕ уымӕн цӕгӕйдӕр тынг цымыдисаг хъуыддаг у. Нӕ ныхас кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Фӕлӕ ма мӕ фӕндид, Ларисӕ зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕ бирӕ уӕвгӕ фаронӕй нырмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм мах уыцы цаумӕ, мӕнӕ Мӕздӕджы ӕхсыры завод райгом уыдзӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ ныртӕккӕ райгом и. Мӕнӕ ӕрӕджы нӕ, кӕд ӕй официалон ӕгъдауӕй нӕма байгом кодтой, уӕддӕр. Дӕумӕ куыд кӕсы, уый ма кӕд ӕнцонвадат уавӕртӕ разынын нӕ, фӕлӕ нӕ уый Мӕздӕгӕн, стӕй гӕнӕнимӕ республикӕйы адӕмӕн йӕ пайда цас фылдӕр уыдзӕни, цас уыдзӕн йӕ пайда Ерёсы цауӕн? Люда, цыфӕнды хорз уавӕртӕ куы уа, фӕлӕ адӕймагӕн куысты бынат куы нӕ уа, ӕмӕ йын йӕхӕдӕг йӕхи цардӕн куысты фӕрӕзтӕ куы нӕ ара, уӕд алидздзӕн уырдыгӕй. Цыфӕнды рӕсугъд фӕстӕмӕ йын бӕлӕстӕ куы ныссадзай, уӕддӕр. Фӕлӕ гъер махӕн уый тынг ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ уыди нӕм ӕхсыры завод ӕмӕ нӕуӕдзӕм азты ныкъкъуыхцытӕй йӕ куыст ӕмӕ уый фӕстӕ сӕхгӕдтой. Гъер ацы завод у ног ӕмӕ ныры оборудованимӕ гӕсгӕ дзы бирӕ кусджытӕ нӕ хъӕуы. Мӕгӕр кусджытӕ дзы бирӕ хъуамӕ ма уа, фӕлӕ дзы чи уа, чи куса, уыдон хъуамӕ уой хорз ахуыргонд. Ӕмӕ ЮР ӕрцыдысты, чи зоны, мӕздӕггӕгтӕ дӕр не сты се ппӕт, чи дзы кусы, уыдон. Ӕмӕ ер ууыл зӕрдӕдарӕн дӕр нӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ зӕхкусджытӕ дӕр афтӕ семӕ куы ныхас кӕнай, уӕд фӕзӕгъынц, мах уыйбӕрц хъӕуккаг кусджытӕ нал хъӕуы быдырты. Уымӕн ӕмӕ техникӕ ахӕм у, ӕмӕ йӕхӕдӕг бирӕ цыдӕртӕ кусы. Ӕмӕ адӕймаг хъуамӕ йӕ уды дзӕбӕхӕн фылдӕр куса ныртӕккӕ, архайа, цӕра, фӕлӕ техникӕ та хъуамӕ фылдӕр кусгӕ кӕна йӕ бӕсты. Ер уый тыххӕй ӕндӕр ӕндӕр уагдӕттӕ, ӕндӕр заводтӕ, ӕндӕр мадзӕлттӕ, ӕвӕццӕгӕн, агурын хъӕуы, цӕмӕй адӕм ӕхсызгонӕй цӕрой сӕ райгуырӕн бынаты дӕр, стӕй ӕрцӕуӕг адӕм дӕр. Ӕрцӕуӕг адӕм дӕр нӕм бирӕ и, ӕфсӕддонтӕ дӕр нӕм бирӕ и, ӕфсӕддон пенсионертӕ дӕр уым баззайынц цӕргӕйӕ, уый дӕр хорз миниуӕг у Мӕздӕгӕн. Ӕмӕ гъер рагон цӕрӕнбынат кӕй у, уый тыххӕй йын ис йӕхи бирӕ цыдӕр традицитӕ, ӕмӕ уыдон дӕр чи хӕсса дарддӕр, ахӕм фӕсивӕд дӕр нӕ хъӕуы. Фӕлӕ фӕсивӕдӕн, хъыгагӕн, тӕккӕ скъола фӕвӕййынц, ма ацӕуынц. Ӕмӕ фӕстӕмӕ цӕм ӕрцӕуа, йӕ зӕрдӕ цӕм ӕхсайа, фӕстӕмӕ ахӕм исты дзы хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уый у фидӕн. Фидӕн дӕр нӕ а, сомбон. Дардмӕ цы хӕссӕм. Сомбон цы кусдзыстӕм, ууыл цы кусдзысты адӕм, ууыл ныр хъуыды кӕнын хъӕуы. Уый у ӕрмӕст Мӕздӕджы нӕ, фӕлӕ ӕппӕт республикӕйы, уӕлдайдӕр та хъӕуты фарста. Кусӕн бынӕттӕ мӕ фӕсивӕды уым ныууадзыны ӕмӕ сӕ цӕмӕй уым цӕрын фӕнды, уыцы уавӕртӕ саразын. Бузныг зӕгъын сымахӕн, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут нӕ студимӕ, уый тыххӕй. Бузныг. Уӕ фӕндтӕ уӕ къухы бафтӕнт ӕмӕ Уӕрӕсейы конкурсы дӕр хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ къухы бафтӕнт ӕмӕ та уӕ хорзы кой уӕ уӕлахиз тыххӕй ацы студийы дзурдзыстӕм. Бузныг. Нӕ зӕрдӕ нын зӕгъы. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр кӕнӕм мах нӕ программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ ныр та дзурӕм технологитыл. Технологитӕй ӕмӕ инновацион продукттӕй хи сифтонг кӕныны тыххӕй ацы аз нӕ бӕстӕйы фидаргонд ӕрцыд Уӕрӕсейы технологиты рӕзты концепци 2030 азмӕ. Документмӕ гӕсгӕ 6 азы фӕстӕ Уӕрӕсейы хъуамӕ фӕзына наукон ӕмӕ технологон бындур ӕд кусджытӕ. Микроэлектроникӕ, робототехникӕ, авиацион ӕмӕ телекоммуникацион технологитӕ, хостӕ ӕмӕ медицинон кусӕнгӕрзты хӕрзхъӕддзинад хъуамӕ схизой бӕрзонд къӕпхӕнмӕ. Уыцы къабаз райрӕзын кӕнынӕн Уӕрӕсе йӕ мидфӕрӕзтӕй 45% схардз кӕндзӕн. Технологитӕн сӕ 75% та хъуамӕ суой фыдыбӕстӕйаг. Ацы хъуыддаджы нӕ республикӕйӕн йӕ бон цавӕр ӕвӕрӕн бахӕссын у, районтӕ йӕ рӕстӕгыл цы наукон скъолатӕ сӕхгӕдтой кӕнӕ та нӕ байгом сты, уыцы хъуыддаг куыд фӕзынд Ирыстоны фидӕныл, стӕй куыд ахадынц сомбоны специалистты хъомыл кӕныныл, ныртӕккӕ нӕм цы техникон ӕмӕ инженерон къордтӕ кусынц, уыдон. Ӕппӕт ацы фарстытӕн дзуапп ссарыны тыххӕй нӕ студимӕ фӕхуыдтам Уӕрӕсейы наукӕты сгуыхт кусӕг физикон-математикон наукӕты доктор, профессор Къусраты Анатолийы. Анатолий, дӕ изӕр хорз. Изӕртӕ хорз. Мӕнӕ ацы концепцийы тыххӕй куы фехъуыстам, уӕд нӕм цымыдисаг фӕкасти Уӕрӕсейы технологиты рӕзты концепци. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, йӕ нысан уӕддӕр сӕ мидӕги мӕнӕ стратегион нысан кӕй фӕхонынц, уымӕн? Йӕ нысан цыбырӕй уый мидӕг и, ӕмӕ дунейы технологиты рӕзтӕй Уӕрӕсе фӕстейӕ аззад. Ӕмӕ йӕ аххосаг та уый у, ӕмӕ Советон Цӕдис куы фехӕлд, уӕд ног Уӕрӕсейӕн фидӕны, йӕ фидӕны уынаффӕтӕ куы кодтой, уӕд руагътой стыр рӕдыдтытӕ. Фыццаг рӕдыд уыдис уый, ӕмӕ загъдӕуыд, ома паддзахады экономикӕйӕн разамонын нӕ хъӕуы. Паддзахад экономикӕйӕ хъуамӕ йӕхи айса ӕмӕ базарады механизмтӕ сӕхӕдӕг экономикӕйӕн ахъаззагдӕр цы уый, уыцы мадзӕлттӕ сӕхӕдӕг ссардзысты. Дыккаг рӕдыд та уыдис уый, ӕмӕ ахуырадӕн ахӕм уынаффӕ рахастой, зӕгъгӕ, Советон Цӕдисы ахуырдзинад раст нӕ уыд, уый тыххӕй ӕмӕ Советон Цӕдис хъомыл кодта сфӕлдыстадон кусджытӕ, ома ӕрхъуыдыджын, арӕхстджын специалисттӕ. Уыдон нал хъӕуынц. Загътой, зӕгъгӕ, мах ныр глобалон дунейы хъӕуынц ӕрмӕстдӕр хӕрзарӕхст фӕлхасгӕнджыты. Йемӕ ацы дыууӕ хъуыды чи сты, уыдон бабын кодтой технологиты хабар дӕр, иртасӕнты хабӕрттӕ дӕр ӕмӕ ахуырдзинады хабӕрттӕ дӕр. Ома ног зонындзинӕдтӕ фидӕны царды бындур кӕй сты, ӕмӕ ногдзинӕдтӕм чи тырны, стӕй уӕд ног технологитӕм чи тырны, хиуыцы бӕстӕтӕ, хиуыцы адӕмтӕн ис фидӕн. Иннӕтӕн та ницы фидӕн ис. Ӕмӕ ныр ӕмбӕрстгонд ӕрцыд уыцы хабар. Уый тыххӕй мӕ 2014 азы рацыдис президенты указ, Уӕрӕсейы президенты указ, ӕмӕ уым комкоммӕ загъдӕуыди, ома стратегион пълӕнттӕ скӕнын хъӕуы технологон размӕдзыдӕн. Ӕмӕ ныртӕккӕ ды цы технологон размӕдзыды план загътай, уыдон дӕр уый фӕстиуджытӕ уый фӕстӕ бирӕ, бирӕ ахӕм пълӕнттӕ рацыдис. Ӕмӕ дӕ фарстайӕн ма иу хатт ма йӕм куы сдзуапп кӕнӕм, уӕд у афтӕ, цӕмӕй Уӕрӕсейӕн йӕ фидӕн уа ӕнӕзӕрдӕхсайгӕ, уый тыххӕй хъӕуы мӕнӕ ныртӕккӕ дуне цы ног технологон бындурӕвӕрд рӕзы, уыцы ран Уӕрӕсе хъуамӕ фыццаг фыццагдӕр чи сты, уыцы паддзахӕдты хсӕн бӕрӕг бынат ӕрцахса. Иу-иу нӕ сомбоны ныфс ӕмӕ нӕ сомбонӕн, нӕ сомбонӕн ӕнӕзӕрдӕфехсайгӕ размӕдзыд ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Ер уый Уӕрӕсейы ӕмвӕзадыл дзургӕйӕ, фӕлӕ нӕ республикӕйӕн та йӕ бон йӕ ацы хъуыддагмӕ цавӕр ӕвӕрӕн бахӕссын у? Уӕрӕсе у республикӕтӕй конд. Уӕрӕсейы регионтӕй Уӕрӕсе у. Ӕмӕ уӕдӕ Уӕрӕсейӕн технологон размӕдзыдӕн уӕвӕн нӕй регионтӕ размӕ куы нӕ рацӕуой, уӕд. Ӕмӕ Уӕрӕсейы стратегион документы, стратегион пълангӕнӕн документы алран дӕр фыст и афтӕ, ома республикӕтӕ сӕ республикӕтӕ технологон суверенитетмӕ хъуамӕ баввахс уой. Ныртӕккӕ бирӕ бирӕ цас бирӕ сты, мӕ бон зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, 22 бӕрц, 22 нӕ уыдзысты, 20 бӕрц уыдзысты ахӕм программӕтӕ конд кӕмӕн ис, уыцы республикӕтӕ. Мах республикӕйы ахӕм программӕ нӕма ис, фӕлӕ дзырд цӕуы зӕрдиагӕй. Фыццаг ацы ныхас систа мӕнӕ нӕ парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Апрелы мӕйы ауагъта парламентон байхъуыстытӕ ӕмӕ дзы хайад райста Дзӕуджыхъӕуы зонадон центр дӕр. Ӕмӕ Тускъайы фырт бӕлвырдӕй фарст ӕрӕвӕрдта афтӕ, ома фыццаг уый ӕмӕ технологон размӕдзыдӕй цы, цы мадзӕлттӕ ис, цӕмӕй нӕ республикӕ Уӕрӕсейы раззагон республикӕтӕм ӕввахс балӕууа. Ӕмӕ дыккаг фарста та ӕвӕрд уыди афтӕ, уӕдӕ цы мадзӕлттӕ ӕмӕ цы фадӕттӕ ис нӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ нӕ иртасӕн институттӕ, цӕмӕй мӕнӕ ацы хъуыддагыл, ацы ахсджиаг фарстайыл зӕрдиагӕй бакусой, зӕгъгӕ, уымӕн. Ацы фарстатыл уыди дзырд ӕмӕ дзы бирӕ хатдзӕгтӕ ӕрцыдыстӕм, уыдон, уыдон фӕдыл дарддӕр куыст цӕуы ныртӕккӕ дӕр. Ныртӕккӕ дӕр парламенты комитеттимӕ ӕмгуыст кӕнӕм, бирӕ уынаффӕтӕ бахӕссӕм ӕмӕ уыдоныл дзырд цӕуы, чи цӕудзӕни ахъаззаг, чи та нӕзӕгъгӕ ахӕм хабӕрттыл. Уый фӕстӕ ма фӕстӕдӕр нал ӕй хъуыды кӕнын, ӕвӕццӕгӕн иу мӕй ӕви дыууӕ мӕйы фӕстӕ ӕрцыд ӕмбырд ауагъта уый дӕр Тускъаты Таймуразы хъӕппӕрисдзинады. Иумиаг ӕмбырд уыди, цӕмӕй технологон размӕдзыдӕн нӕ республикӕйы цы уавӕртӕ ӕмӕ цы фадӕттӕ ис, стӕй цы мадзӕлттӕ скӕнын хъӕуы, цӕмӕй уыцы хъуыддаг размӕ цӕуа, уый тыххӕй дзырд цыдис уыцы ӕмбырды. Ирма уый дӕр зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ республикӕйы хицауад ахӕм программӕ скӕнын бахӕс кодта инновацион размӕдзыды агентадӕн. Йӕ директор у Хъороты Димитр. Ӕмӕ уыцы агентадимӕ дӕр нын уыдис иумиаг ӕмбырд. Мӕ уым дӕр бӕлвырд ӕрдзырдтам, куыд ӕмӕ цы хъӕуы, цӕмӕй ахӕм программӕ арӕзт ӕрцӕуа, стӕй уӕд уый фӕстӕ ӕххӕстгонд дӕр ӕрцӕуа. Гъер мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ нӕм абон ис ӕххӕст ӕмбарындзинад, цы хъуамӕ уа, уыцы программӕ, куыд хъуамӕ уа, уыцы программӕ, стӕй дзы цы фӕрӕзтӕ хъӕуы ӕмӕ дзы цы бынат ӕрцахсдзысты нӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ нӕ иртасӕн институттӕ. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕйраг змӕлӕг тых уый у уыцы фарстайы мидӕг у нӕ республикӕйы хицауад, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕйраг бӕрнондзинад дӕр уыдонмӕ хауы. Мадам, куыд кӕсы, Анатолий, уӕддӕр афтӕ зӕгъыс, пълангонди, ома цӕуыл кусӕм, уый зонӕм. Стӕй нӕм гӕнӕнтӕ кӕм и, техникон рӕзтӕн уый дӕр зонӕм, ӕмбарӕм. Дӕумӕ гӕсгӕ, Ирыстоны техникон ӕмӕ технологон райрӕзтӕн уӕддӕр йӕ тыхджын бынӕттӕ цавӕртӕ сты? Йӕ иумиагӕй Уӕрӕсейы, Уӕрӕсейы дӕр ӕмӕ ӕппӕт дунейы дӕр мӕнӕ сӕ раздӕр федералон документ куы куы ракастӕ, уӕд, уӕд сӕ ранымадтай, сӕйрагдӕр технологитӕ чи уыдзысты, уыдон. Ӕмӕ махӕн дӕр нӕ фадӕттӕ уыдонимӕ баст сты. Ер зӕгъӕм, цифрон технологитӕ райсӕм нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ республикӕ фӕстӕзад нӕу. Алы ран дӕр нӕм уыцы технологитӕ кусынц, цыфӕнды организаци дӕр. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ уыцы технологитӕй бындурыл хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой ног куыстуӕттӕ ӕмӕ ног хабӕрттӕ. Ӕмӕ уыцы ран та бынтон размӕдзыд не стӕм. Ер зӕгъӕм, алчидӕр ӕй ӕмбары, ома туризмы размӕдзыдӕн цӕйбӕрц фадӕттӕ ис Ирыстоны, мӕнӕ, мӕнӕ йӕ уынӕм нӕ, гыццыл куыддӕр фӕкъуыхци фӕсарӕнтӕм цӕуыны хабар, афтӕ Ирыстон туристтӕй айдзаг ис. Фӕлӕ уыцы туристтӕн ӕмбӕлон дзуапп раттын, аккаг дзуапп раттын хъом та нырма не стӕм. Ӕмӕ ома афтӕ нӕ ирон уазӕгуарзондзинад бӕлвырд у, фӕлӕ махӕн нӕ традицион ӕгъдӕуттӕ кӕнынӕн уыдон куы нӕ сахуыр уӕм нырыккон технологиты ӕмвӕзадыл, ома зӕгъӕм, мӕнӕ цифрон технологитыл, мӕ канд уыдон нӕ, мӕнӕ кӕй ранымадтой, уыдонӕй алчидӕр, чи дзы хауы хӕдтӕхджыты технологитӕм, нӕ авиацион технологитӕм, чи та ӕндӕртӕм ӕндӕртӕ, се ппӕт дӕр хъӕуынц. Ӕмӕ уый нӕ нысан кӕны, ӕмӕ алы технологи дӕр мах хъуамӕ размӕ дзурӕм. Фӕлӕ уый нысан кӕны, ӕмӕ алы технологи дӕр махмӕ хъуамӕ ахӕм чидӕртӕ уа, кӕцытӕ ӕмбары, кӕм ӕмӕ дзы куыд спайда кӕнын хъӕуы, уый. Ага. Мӕ зӕрдыл цы рбалӕууыд, уый зоныс ацы ныхасмӕ, Ер Анатолий. Мӕнӕ, зӕгъӕм, хӕхбӕстӕй куы рацӕйцӕуӕм, мӕнӕ айразмӕ Мызурӕй ӕмӕ Мызуры, стӕй Уыналы федтон, мӕнӕ хуры тыхӕй чи кусы, ахӕм цырӕгътӕ телыхъӕдтыл. Ӕмӕ уый дӕр уӕд уыцы ног технологитӕм хауы. Ома электрон тых нӕ хардз кӕны, фӕлӕ хуры тыхӕй марадз-ма дӕ фӕндаг рухс кӕны. Уый мӕнӕ ерыс нӕ зӕрдӕ сӕр цӕуыл у, иумӕ куы абарӕм, уымӕ гӕсгӕ уыдон зӕронд технологитӕ сты. Афтӕ у, Уыдон ног технологитӕ. Махмӕ та нырма ӕрфӕзындысты. О, ӕрфӕзындысты мӕ, чи зоны, уый фӕстӕзаддзинад нӕу, уый тыххӕй мӕ махмӕ ахӕм хурджын бынӕттӕ бирӕ нӕй мӕ уыцы электронты хурдыгӕй райсӕм. Стӕй стӕй ма дзы ахӕм хабар дӕр имӕ, цӕмӕй электроны фылдӕр райсай, уый тыххӕй хъуамӕ фылдӕр фӕзуӕттӕ бацахсай уыцы элементтӕй. Ӕмӕ уыйбӕрц фӕзбынат, хурджын бынӕттӕ махӕн зынаргъ сты, бирӕ не сты, мӕ сӕ хиуыл бахардз кӕнӕм, уый, чи зоны, раст нӕдӕр уыдзӕни. Йӕ хицӕн фарста уымӕй хицӕнӕй ахъуыды кӕнын хъӕуы, ме бахынцын хъӕуы, пайда дзы цас и мӕ дзы зиантӕ цас и, зӕгъгӕ, уый. Анатолий, нӕ уый мах ма не ргом дӕр здахӕм районты ӕмӕ хъӕуты фарстытӕм нӕ, ӕмӕ иугӕр технологон рӕзтыл дзурӕм, уӕд мах сӕрмагонд ӕрмӕг бацӕттӕ кодтам. Нӕ уацхӕссӕг ацыди Хъобанмӕ, стӕй Алагирмӕ. Хъобаны цы федта ӕмӕ цы базыдта, уый ныртӕккӕ фендзыстӕм ӕмӕ базондзыстӕм, Хъобаны кой цӕмӕ скодтам, уый. Алагиры районы та уӕвгӕ куыд ӕппӕт районты дӕр, афтӕ сфӕлдыстадон хӕдзар ӕмӕ дзы сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц технологитыл. Уӕвгӕ нӕ уацхӕссӕг къутӕрты Аидӕ цы базыдта ӕмӕ цы федта, уымӕ нӕхӕдӕг бакӕсӕм, уый фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Ам уыди кӕддӕр санаторий. Йӕ фундамент цӕттӕ. Хъобаны цӕрӕг Хуызмӕты Измаилы бӕллиц уыди ацы ран наукон центр саразын. Уыцы хъуыддагыл йе мцӕдисонтимӕ 20 азы размӕ архайын райдыдта, фӕлӕ уӕд амидингӕнджытӕ сӕ куысты бынӕттӕй ацыдысты, ӕмӕ хъуыддаг цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ фехӕлд. Афтӕмӕй ахуыргонд та йӕ фӕндон никуы рох кодта. Ныр Хуызмӕты Измаил фылдӕр хӕдзары кусы, мыхуыр кӕны чингуытӕ, фӕлӕ йӕ йӕ рагон бӕллиц нӕ рох кӕны. Центры куыстам, уый ахуыр хъуыды кодтам, къордӕй рамбырд стӕм цалдӕр адӕймагӕй. Мӕнӕ ма Ваги нӕм ректор куы уыди, уӕд. Ӕмӕ йӕ ӕрымысыдтӕн Тагаури, зӕгъгӕ, Кремниевый долина, зӕгъгӕ. Уый афтӕ дзырдтой, ныр уыцы ныхӕстӕ нал и, фӕлӕ наукон центр размӕ чи цӕуы, ахӕмтӕ ног идеятӕ размӕ цӕуынмӕ, хохы, хохы низтӕ, ёзыр кой кодтам, ой фӕдыл чингуытӕ дунейы мыхуыртӕ ныккодтам. Хуызмӕты Измаилы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы центр стыр ахъаз уыдаид нӕ республикӕйы уӕлдӕр скъолайы студенттӕн. Дуне ӕхсӕнмӕ ме нӕ дӕттынц, ӕмӕ гӕстон ёй куыст кӕнын ӕз. Ссӕдз ёй ёй куыст куы ӕмӕ дыууӕ баззадыстӕм. Ӕмӕ ма Кодзырты Руслан хъӕууон хӕдзарадон куыст ис, энергетийы хъуыддӕгтӕ ис. Мӕнӕ дзы цыдӕр кӕрдӕгтӕ зайынц ӕмӕ дзы хостӕ кӕ, ӕмӕ дзы мӕнӕ дзӕбӕхдӕттӕ кӕ, мӕнӕ цы дон кӕнынц, ӕдӕй дунейы хъӕздыг адӕмтӕ. Ӕмӕ иу дзы куы зӕгъид, мӕнӕ исты пайда бакӕнон Ирыстонӕн, зӕгъгӕ, хцайӕдтӕ ӕмӕ нозты бын фестӕм. Бӕстӕйы технологон рӕзты нӕ республикӕ не бон цы бауыдзӕн равдисын къорд азы фӕстӕ, уый раиртасыны тыххӕй араст стӕм Фидӕны инженерты кӕм цӕттӕ кӕнынц, ахӕм бынӕттӕй иумӕ. Алагиры сывӕллӕтты сфӕлдыстадон центры скъоладзауты наукӕмӕ рагӕй ӕмхиц кӕнынц. Ахуыргӕнджыты фӕнды, цӕмӕй фӕсивӕд зонгӕ уой нырыккон царды домӕнтимӕ. Мах ӕмбырд кӕнӕм машинӕ, ӕмӕ уымӕн хъӕуы бирӕ рӕстӕг цӕмӕй саразӕм. Йӕ бон у цӕуын, уым ӕмӕ зилын дӕр йӕ бон у. Ахуыры фӕстӕ сывӕллӕттӕ ӕхсызгонӕй фӕцӕуынц сфӕлдыстадон хӕдзармӕ. Уым уарзынц хъуыддагыл балӕууын, стӕй сӕхи ӕрхӕфсын дӕр. Мӕнӕн дзы алы хатт дӕр цӕуы ахуыр фӕкӕнӕм, афтӕ вӕййы мӕ стишоктӕ куы радзурӕм, уӕд нӕ искӕдӕм дӕр ахонынц. Афтӕ дӕр вӕййы ӕмӕ дзы компьютертӕй дӕр фӕхъазӕм, иумӕ дӕр сбадӕм, иу стъолыл ма хӕргӕ дӕр фӕкӕнӕм, мороженитӕ дӕр фӕхӕрӕм, алдзы. Ис сӕм алыхуызон инженерон, робототехникон ӕмӕ мультипликацион практикон ӕрмӕджытӕ. Сывӕллӕттӕ ӕрмӕст инженерон предметтӕ нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ ма хими ӕмӕ биологиимӕ баст наукон ӕрмӕджытӕ дӕр. Махмӕ Алагиры ис хъӕды техникум, рагӕй дзы цӕуы наукон куыст. Уый уын иу дӕнцӕг. Уӕдӕ хъӕуты дӕр ис кълӕстӕ, сӕрмагондӕй ног техникон фӕрӕзтӕй ифтонггонд чи сты, ахӕмтӕ. Ӕмӕ дзы наукон куыст цӕуы. Пагӕты Людмила у Алагиры районы сфӕлдыстадон хӕдзары уӕлӕмхасӕн ахуырады кусӕг. Уый сывӕллӕттимӕ кусы мультипликацион кинонывтыл. Ӕртӕккӕ стӕм инженерон къласы ӕмӕ сывӕллӕттӕ ардӕм цӕуынц зӕрдиагӕй, кусынц, архайынц ноутбуктимӕ, конструктортимӕ, сӕрмагондӕй та сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы 3D-ручкӕтимӕ архайын, йӕ ацы куыст сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Цы фӕкусӕм адонимӕ, райсӕм ӕрмӕг цыфӕнды взагыл дӕр, ратӕлмац ӕй кӕнӕм сывӕллӕттимӕ ирон ӕвзагмӕ, фӕстӕ бацӕттӕ кӕнӕм персонажты, мӕнӕ ацы 3D-ручкӕйӕ, мӕнӕ ацы пластиккӕй сныв сӕ кӕнӕм. Бирӕтӕм, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ кӕсы, ӕмӕ мультик сисынӕн бирӕ рӕстӕг дӕр нӕ хъӕуы, фӕлӕ у тынг зын куыст. Цӕмӕй мультик сисай, уый тыххӕй дзы хъӕуы геометри, математикӕ, рисовани. Ацы центры ӕрмӕст наукон куыст нӕ кӕнынц, фӕлӕ ма дзы зонгӕ кӕнынц журналистикӕ ӕмӕ актеры дӕсныйадимӕ баст сусӕгдзинӕдтимӕ дӕр. Куы мӕм фӕдзырдтой цалдӕр азы размӕ, уӕд мын афтӕ загътой, махӕн, дам, нӕ сывӕллӕттӕ сты се ппӕтӕй курдиатджындӕр. Мӕ, дам, кӕд дӕ фӕнды, уӕд рацу мӕ сывӕллӕттимӕ баныхас кӕн. Мӕ фыццаг бон куы рбацыдысты ацы галуанмӕ, ацы агъуыстмӕ, уӕд систон сабыргай мӕ зӕгъын, мӕн ӕркӕсут, ай цы у, мӕ мӕм кӕсынц, уыдон сты микрофонтӕ. Хорз, мӕ мӕ сӕм цӕмӕй кӕсдзыстӕм, цы кусдзыстӕм. Микрофон хъӕуы йӕ уымӕн ӕмӕ йӕ уымӕн. Дарддӕр ацыдыстӕм компьютертӕм, дарддӕр ахӕцыдыстӕм нӕ цӕст кинонывтӕ вӕрынмӕ. Хъобангомы, Алагиры ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр ӕнӕмӕнгӕй хъус ӕрдарын хъӕуы фӕсивӕды ахуырадмӕ. Канд скъолаты программӕтӕ нӕ, фӕлӕ уӕлӕмхасӕн ахуырад сӕвӕрын хъӕуы ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл. Уӕд нӕм фӕзындзысты нӕхи Кулебинтӕ, Колмогоровтӕ ӕмӕ Королевтӕ. Къутӕрты Айдӕ Бызыккаты Аланы Къомайты Сослан сӕрмагондӕй комӕй-коммӕйӕн. Йӕ хымырмаг нын бацӕттӕ кодта къутӕрты Аида. Анатолий, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ нӕ ӕрмӕджы райдайӕн Хуызмиаты Измаил цы скъолайы кой кодта, ахӕм наукон центртӕ, скъолатӕ цух стӕм хъӕуынц нӕ ӕви мӕнӕ районты цы къордтӕ кусынц, уыдон дӕр ныгъгъӕд сты? Не стыгъгъӕд. Измаил цыдӕриддӕр дзуры, уыдон сты хъӕугӕ хъуыддӕгтӕ. Измаил йӕхӕдӕг у зындгонд ахуыргонд. Хуызмиаты Измаил профессор. Уый у зындгонд ахуыргонд. Йӕхӕдӕг бирӕ фӕллой бахаста иртасӕн куыстмӕ, зонадмӕ. Ӕмӕ йӕ тынг дзӕбӕх ӕнкъары, мах хъуаг стӕм, цас фылдӕр уой ахӕм скъолатӕ, уыйбӕрц хуыздӕр. Стӕй ма афтӕ зӕгъӕн дӕр и, мӕ афтӕ куы байхъуса, уӕд зӕгъӕн и, мӕнӕ Измаил фантазитӕ дзуры. Фӕлӕ комкоммӕ зӕгъон ӕз, ӕнӕ уыцы фантазитӕй цӕрӕн нӕй, ӕнӕ уыцы фантазитӕй нӕ уыдзӕн технологон размӕдзыд, нӕ уыдзӕн. Ӕмӕ цас кӕстӕр сывӕллӕттӕ, сабитӕ, цас нӕ кӕстӕртӕ фылдӕр тырной ног зонындзинӕдтӕм. Мӕнӕ мах гыццыл стӕм, мах мӕнӕ цыбыр стӕм, махӕн нӕ фадӕттӕ афтӕ сты, мӕ махӕн нӕ къухы уыйбӕрц нӕ бафтдзӕни, уыцы хъуыдытӕ сты мӕнг хъуыдытӕ. Ӕмӕ Измаилы ныхӕстӕ иууылдӕр сты раст. Ерма сылыс бафтауин ноджыдӕр афтӕ. Хъобангом нӕ уыцы ран бирӕ фадӕттӕ и, цӕмӕй иртасӕн куыстыл хорз ӕвӕрд ӕрцӕуа, хорз бындурмӕ, хорз ӕмвӕзадыл. Фӕлӕ ма дарддӕр дӕр куы ацӕуӕм, ма къӕхтысӕрмӕ куы схизӕм, ӕмӕ дарддӕр Хъобанго Дӕргъӕвсы коммӕ куы бацӕуӕм, уӕд ныртӕккӕ Дӕргъӕвсы коммӕ арӕзт цӕуынц дыууӕ объекты. Иу дзы у мӕнӕ къӕхтысӕры тӕккӕ сӕрмӕ, уым ӕвӕццӕгӕн цыдӕр туристтӕн уыдзӕнис исты уазӕгдон. Ахӕм стыр арӕзтад дзы цӕуы, фӕндаг дӕр арӕзт цӕуы. Дарддӕр Дӕргъӕвсы сӕрмӕ стыр арӕзтад цӕуы цыдӕр хицауады хардзӕй. Мӕнӕ хӕрзрӕджы уыди информаци, ома 300 миллионмӕ ввахс бахардз кӕнынц ацы аз. Йӕ дын дыууӕ хорз хъуыддаджы нӕ, иу туристӕн, иннӕ хицауады хъуыддаг, Ермадзы хъӕуы иу. Зонадон центрӕн иу ми зӕххытӕ. Мӕ уыцы зӕххытыл скӕнын хъӕуы зонадон базӕ, зонадон центр. Ӕмӕ хӕхтбӕсты бирӕ хабӕрттӕй, бирӕ рафӕлгъауинаг хабӕрттӕ. Мӕ хӕцыртӕ куы сырӕзиккой, нӕ, ома Бизнес, наукӕмӕ хицауады хъуыддӕгтӕ, хиум дӕргъӕвсмӕ Хъобангом мӕнӕ Измаил цӕй кой кӕны ӕмӕ мӕнӕ цы бафтыдтон, хиуыдон, зӕгъгӕ, арӕзт ӕрцыдысты, уӕд уыдой диссаджы хорз хъуыддаг. Ныр ма уӕд ӕндӕр цы зӕгъӕм, Измаилы хъуыды у афтӕ, наукӕ хӕхбӕстӕм. Наукӕ хӕхбӕстӕ мӕ тынг хорз хъуыды у. Хӕхбӕстӕ сты нӕ фыдӕлты гъдӕуттӕ, нӕ фыдӕлты истори, нӕ фыдӕлты цыртдзӕвӕнтӕ. Уыдон иртасын хъӕуы. Нӕ хӕхбӕсты ис бирӕ хӕзнатӕ. Кӕй рафӕлгъуыдтой ӕмӕ кӕй истой зӕххы бынӕй, уыдон фесты. Фӕлӕ дарддӕр иртасын хъӕуы, уый тыххӕй ма бирӕ-бирӕ хӕзнатӕ и хӕхбӕсты. Ӕмӕ иумӕ дарддӕр мӕнӕ Измаилӕй загъта энергетикӕ, энергетикӕ, энерги. Мӕнӕ кӕй загъта ӕрдӕбон, ома чи зоны, ӕмӕ уыцы хурӕй райсгӕ электрон тых, уый дӕр бӕлвырд кӕнын хъӕуы. Чи зоны, хӕхбӕсты уый пайдадӕр уыдзӕнис. Быдыры бӕсты та зӕхх бацахсын, куы куы загътон, уымӕ гӕсгӕ, чи зоны, хорз нӕу. Афтӕмӕй мӕнӕн тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц Измаилы хъуыдытӕ, сӕ рагӕй зонын, фӕлӕ уыцы хъуыдытӕ цӕмӕй царды рацӕуой, уый тыххӕй хъӕуы канд ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕ, фӕлӕ сӕ чи скӕндзӕн, чи, кӕд ӕмӕ нӕ сабитӕ техникӕйыл ног зонындзинӕдтӕм нӕ тырнынц, уӕд сӕ чи хъуамӕ скӕна, чи рцӕудзӕн? Ничи рцӕудзӕн ӕмӕ ничи бакӕндзӕн. Ма ныртӕккӕ цы фидӕн рӕзы, ома кӕстӕртӕ уыдоны уыцы хъомыс нӕй, мӕнӕ потенциал кӕй хонынц, уый нӕ цӕуын уыд нырма зын зӕгъӕн у. Нӕ кӕстӕртӕм цы хъомыс и, уый равзарӕн ӕрмӕстдӕр хъуыддаджы мидӕг, ныхӕстӕй ницы уайы. Нӕ кӕстӕртӕ мӕн бирӕ ныфс и, фӕлӕ цӕмӕй уыцы ныфс райхӕла, цӕмӕй уыцы хъомысад райхӕла, уый тыххӕй семӕ кусын хъӕуы. Мӕ мӕнӕ Алагиры хабӕрттӕй уымӕ гӕсгӕ тынг мӕ зӕрдӕ байради, уый тыххӕй мӕ хирӕй чи хъуыды кӕны, уыдонмӕ, уыдонӕй, уыдонмӕ бамбардзысты. Советон дуджы ахӕм ахӕм кълӕстӕ нӕ, ахӕм кружоктӕ уыди алы скъолайы дӕр. Ӕз мӕнӕ хъӕуккон скъолайы ахуыр кодтон, фӕлӕ дзы уыдис ахӕм саби уыдтӕн, афтӕмӕй сахуыр дӕн къам исыны хъуыддаг, уый скъолайы. Стӕй уӕд мӕнӕ кино, кино ӕвдисӕг, уӕд-иу, уӕд-иу уӕд нӕма уыди видеотӕ йедтӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ-иу пленкӕ ӕвдыстой кино, уый дӕр базыдтон. Мӕнӕ иннӕ лӕппутӕ, чи трактористыл ахуыр кодта, чи шофыр ахуыр кодта, бирӕ ахӕм фадӕттӕ уыдис скъолаты. Ныр Алагиры хабӕрттыл иуырдыгӕй цин кӕнын, иннӕрдыгӕй та сагъӕссаг, уый тыххӕй мӕ уый фенддаг ма хъуамӕ уаид. Мӕнӕ Алагирмӕ ныццыдыстӕм мӕ дзы ахӕм диссаг федтам, уый хъуамӕ уаид алы скъолайы дӕр. Ӕмӕ ма Алагиры ӕфхӕрӕн ныхас нӕ кӕнын, мӕнӕ цы ахуыргӕнджыты равдыстой, уыдон, уыдонӕн зӕрдӕбын арфӕ кӕнын. Ӕмӕ мӕ тынг зӕрдиагӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ куысты уавӕрты дӕр куыд фӕхуыздӕр уаиккой нӕ ахуыргӕнджытӕн. Стӕй ма мӕм диссаг уый кӕсын, мӕнӕ ирон сылгоймӕгтӕ, мӕнӕ ахӕм диссаджы рӕсугъд хъуыддаг кӕнынц. Ирон лӕгтӕ кӕм сты, ирон лӕгтӕ? Ау, мӕнӕ ацы хъуыддагӕй вазыгджындӕр тӕккӕ Ирыстоны ницы, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ ногдзинӕдтӕм тырной, ног зонындзинӕдтӕм тырной ӕмӕ сын фӕндагамонӕг уа. Йер зӕгъӕм, фӕндзайӕм азты, ӕхсайӕм азты Ирыстоны фӕзынди диссаджы тренертӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ Дзгойты Аслӕнбеджы хуызӕн тренертӕ нӕ, ӕмӕ ирон богалтӕ дунейыл абоны онг дӕр нӕрынц. Фӕлӕ уыцы хъуыддаг бакӕнын хъӕуы ныртӕккӕ нӕ кӕстӕртӕ цӕмӕй ног зонындзинӕдты фӕдыл аздӕхой, стӕй уӕд мӕнӕ паддзахадон информацион фӕрӕзтӕ дӕр нӕ кусынц ацы хъуыддагыл, уый та уайдзӕф у, бахатыр кӕнут. Ома мах фылдӕр дзурын хъӕуы наукон хабӕрттыл, иртӕстытыл ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фехъуыстам. Стӕй сабитӕм здӕхтӕй, скъоладзаутӕм здӕхтӕй. Мӕнӕн сӕ кой нӕ хъӕуы. Стӕй мӕ цахъхъӕнты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц ницӕмӕн уал хъӕуынц. Фӕлӕ кӕстӕртӕн. Кӕстӕртӕ йӕ бамбарой, райсомы фӕрныгдзинад, фидӕны хорздзинад адӕмӕн дӕр, паддзахадӕн дӕр, бинонтӕн дӕр, иунӕг адӕймаг, хибар адӕймагӕн дӕр уый у кӕнгӕ ног зонындзинӕдтӕй. Мӕ уыцы зондахастыл куы ныххӕциккой нӕ кӕстӕртӕ, нӕ фӕсивӕд, уӕд мӕнӕ цӕуыл бацымыдис кодтам, цӕуыл бадис кодтам, нӕ Измаилы хъуыдытӕ, стӕй уӕд Алагиры хабӕрттӕ, нӕ, уыдон нын уаиккой алы ран дӕр, нӕ хӕхбӕсты алы ран дӕр. Чи зоны ма фылдӕр дӕр сты уыцы фӕсивӕд, фӕлӕ цы дӕ загъдау ӕргом кӕнын хъӕуы. Нӕ уый та ахӕм къордтӕ алы районы дӕр сты, Рахизфарс районы дӕр иу зонын, ӕвӕццӕгӕн горӕтгӕрон район дӕр иннӕтыл ӕрзил уӕддӕр дзы ссардзыстӕм, фӕлӕ дӕ ныхасимӕ разы дӕн. Анатолий, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕн ӕрдӕбон цы наукон центры кой кодтай, мӕнӕ ӕртӕ бындуры хицауад, туризм ӕмӕ мӕнӕ наукон скъола скӕныны хъуыддаг. Мӕнӕ цы ныхас уым уыди Тускъаты Таймуразимӕ, уымӕн уӕ бон у ацы хъуыды бахӕссын кӕнын ӕви ууыл дзургӕ дӕр кодтат? Нӕ республикӕйы наукон кусджытӕн, ахуыргӕндтӕн йӕ ацы хъуыддаг цӕмӕй размӕ цӕуа, уый тыххӕй йӕ бон цы у бакӕнын? Ацы хабарыл дзырд цыдис ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Куы зӕгъын, Тускъаты Таймураз йӕхӕдӕг ахуыргонд лӕг у, ма алцыдӕр ӕмбары. Мӕ цы уынаффӕтӕ бахастам, уыдонӕн йӕ бон у аргъ дӕр скӕна, йӕ бон у сын дзуапп дӕр радта. Уый тыххӕй ӕмӕ йӕхӕдӕг ацы хабӕрттӕ хорз зоны. Ӕмӕ ӕппынӕдзухӕй дӕр уыцы фарстатыл кусӕм. Махмӕ зонадон центры цы цы хабӕрттӕ ис, ома нӕ бон царды мидӕг цӕмӕй рӕзыной, ахӕм, ахӕм нӕм цы иртасӕн куыстытӕй, уыдон иууылдӕр бавдыстам мах мӕнӕ уыцы программӕ кӕныны тыххӕй, цӕмӕй уыдон йӕ бындуры вӕрд ӕрцӕуой. Фӕлӕ, куы зӕгъын, махӕн цы нӕ бон, уый кӕндзыстӕм. Фӕлӕ змӕлынгӕнӕнты, ома цӕмӕй хъуыддаг базмӕла, уый тыххӕй хъӕуы администраци кӕнын нӕ, уый тыххӕй хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ, уый тыххӕй хъӕуы, мӕнӕ куы сӕ ранымадтай, Уӕрӕсейы Федерацийы рахицӕн кодтой миллиардтӕ, цӕмӕй ацы программӕ размӕ цӕуа, цӕмӕй уыцы программӕтӕм мах программӕтӕ дӕр бацӕуой, уый тыххӕй та ома мӕнӕ афтӕ ӕнӕбары дӕтгӕ не сты уыцы хцатӕ, фӕлӕ хъуамӕ дӕ программӕ уа бӕлвырд, хъуамӕ уа алывырсыгонӕй дӕр бӕстон, алцыдӕр хъуамӕ бахынцай ӕмӕ сбӕлвырд кӕнай ацы программӕ ӕцӕгӕйдӕр ахъазаг кӕй уыдзӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр хорз хъуыддӕгтӕ кӕй ратдзӕн, уый. Ӕмӕ уый тыххӕй та ӕмгуыст хъӕуы. Уый тыххӕй загътон, бизнесы дӕр ӕрбайсын хъӕуы, уый тыххӕй мӕ ацы хъуыддӕгтӕ бизнесы дӕр хъӕуынц. Ир зӕгъӕм, уӕлӕ къӕхтысӕры цы объект арӕзт цӕуы, уый бизнес у, зӕй бӕлвырд нӕ зонын, чи у, уый. Фӕлӕ, зӕгъӕм, фӕндаг-фӕндаг бизнес дӕр хъӕуы, мӕ хицауад дӕр хъӕуы, мӕ наукӕй дӕр хъӕуы. Мӕ дзы алчидӕр йӕхирдыгӕй йӕ къух фӕдардзӕн, нӕ? Афтӕмӕй ӕмгуыстгӕнгӕйӕ. Йер зӕгъӕм, наукӕ исты технологи куы бавдиса, уӕд уый цӕмӕй царды разына, уый тыххӕй наукӕйӕ дӕлӕ куыстуатмӕ бирӕ хабӕрттӕ и нырма мӕ уыдоныл хӕрдзтӕ хъӕуы. Мӕ бизнес уыцы хӕрдзтӕ нӕ рафӕраздзӕн, уый тыххӕй мӕ бизнес йе хца куы радта, уӕд ӕй хъуамӕ фӕстӕмӕ дӕр райса. Наукӕмӕ та уыцы хца нӕй хцайы фӕрӕзтӕ. Ӕмӕ дзы хицауады ӕххуыс дӕр хъӕуы, фӕлӕ афтӕ ӕмткӕй ӕмкуыст куы бакӕной, уӕд та алцыдӕр сфаг вӕййы. Анатолий бузныг. Иу хатт ма уӕддӕр раздӕхдзыстӕм фӕстӕмӕ сывӕллӕттӕм ӕмӕ сӕ зӕгъинаг дӕн. Хӕрзрӕджы ахӕм хъусынгӕнинаг ӕрбахӕццӕ Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъоламӕ баластой квадрокоптертӕ, ультразӕлты навигациты системӕтӕ ӕмӕ ма ӕндӕр техникӕ. Ныр чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ ахуыр кӕндзысты дронтӕй пайда кӕнын, роботтӕ куыд кусынц, уый сын ӕмбарын кӕндзысты сӕ хъомылгӕнджытӕ. Республикӕйы скъолаты уыцы гӕнӕнтӕ фӕзындысты сӕрмагонд гранты фӕрцы. Скъоладзаутӕм рӕзын кӕндзысты техникон сфӕлдыстады зонындзинӕдтӕ, стӕй фӕсивӕдӕй кӕмӕдӕрты фӕхъаз уыдзӕни фидӕны йӕ дӕсныйад равзарынӕн. Иу дӕр ӕхсызгон хабӕрттӕй цыбыр къахдзӕфтӕй, гыццыл къахдзӕфтӕй, ӕвӕццӕгӕн, размӕ цӕуы нӕ республикӕ ацы хъуыддаджы. Фӕлӕ мӕм цымыдисаг фӕкасти сфӕлдыстадон техникон къордтӕ сӕ хонынц. Техникӕ, технологитӕ, техникӕ сфӕлдыстадимӕ куыд баст у? Иудзинадӕй сӕм цы и цымӕ? У, фыццаг уал мӕ уый зӕгъын фӕнды мӕ хиуи раппӕлинаг хъуыддаг у. Дарддӕр ма афтӕ къахдзӕфтӕ кӕнӕм, кӕм цы фадӕттӕ ӕмӕ кӕм цы гӕнӕнтӕ, уыдонӕй пайда кӕнӕм. Фӕлӕ ма уый дӕр зӕгъӕм ӕмӕ арӕх ӕрымысын ӕз фыццаг хатт мӕнӕ компьютерон томограф куы фӕзынди нӕ республикӕйы, уӕд уый стыр диссаг уыди. Фӕлӕ иу цалдӕр мӕйы акуыстам, стӕй уӕд фехӕлд. Ӕмӕ адӕм цӕуын райдыдтой ӕндӕр рӕттӕм уыцы томографмӕ. Уый цы нысан кӕны? Уый нысан кӕны ӕмӕ технологи афтӕ нӕу, мӕнӕ Йед куыд у диск балхӕнынмӕ йӕ сывӕрынмӕ дӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн хъус кӕнӕ кӕс. Технологийӕн хъӕуы зонындзинӕдтӕ. Йӕ куысты хабӕрттӕ дӕр зонын хъӕуы, йӕ цалцӕг кӕныны хабӕрттӕ дӕр зонын хъӕуы, йӕ раивыны хабӕрттӕ дӕр зонын хъӕуы. Ома ӕрмӕст иу стъӕлф уый ницы, уыйбӕрц уый дӕр хорз у, гайд ма ис, уымӕй куы райдыдтой, раппӕлинаг хъуыддаг у. Фӕлӕ хъуамӕ уой арӕхдӕр ӕмӕ арӕхдӕр ног зонындзинӕдтӕ иу ран ӕмӕ дыууӕ ран ма хъуамӕ уой, фӕлӕ хъуамӕ уой афтӕ парахат алы ран дӕр. Зӕгъон ма йӕ ноджыдӕр мӕнӕ. Советон дуджы куыд уыди, саби скъолайы ахуыргӕнгӕ уымӕн уыди бирӕ фадӕттӕ. Иу кружок, иннӕ кружок, аннӕ кружок, стӕй уӕд цыдӕр куысты хъуыддӕгтӕ, ног дӕсниад райсыны хабӕрттӕ, уыдон уыдысты парахат алырдӕм дӕр, хъӕуты дӕр, хъӕуты дӕр. Ӕмӕ алы хъӕуы дӕр хъуамӕ уаид ахӕм фадӕттӕ. Иуырдӕм тырнын хъӕуы, афтӕ къахдзӕфгай куыд загътай, афтӕ. Мӕ дын дӕ фарстӕн дзуапп нӕ радтон. Куыд баст сты сфӕлдыстадон куыстимӕ, нӕ? Ног технологи цӕмӕй равдиса, равзӕра, уый тыххӕй хъӕуы мӕнӕ Измаилы хуызӕн фантазер. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд Измаил Хъауырбеджы фыртӕн. Йӕ ахӕм фантазитӕй равзӕры царды баст, царды йын бастдзинад кӕмӕн и, ахӕм хъуыды. Иу цы хъуыдыйӕ та равзӕры цыдӕр кӕнӕ прибор, кӕнӕ цыдӕр мадзал, кӕнӕ цыдӕр инструмент. Ӕмӕ афтӕмӕй къахдзӕфгай ӕрбацӕуы уыцы хъуыды, уыцы фантази, нӕ, куы цардмӕ куы рбаввахс уӕд дзы равзӕры цыдӕр технологи, ног технологи. Ӕмӕ уый та уӕд технологи куы скусы, уӕд уый бамбӕрзы, цыдӕриддӕр хӕрдзтӕ рцыди, уыцы къахдзӕфтӕгӕнгӕ, уыдон иууылдӕр бамбӕрзы. Анатолий, стыр бузныг дын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, мӕнӕн уыйбӕрц цымыдисаг ныхӕстӕ кӕй фӕкодтай, уый тыххӕй. Стыр бузныг дын. Мӕн та фӕнды уый зӕгъын, ӕмӕ нӕ кӕстӕртимӕ чи кусы, нӕ ахуыргӕнджытӕ, уыдонӕн арфӕ кӕнын, къӕйттӕ ма сын ӕнтысы, ӕмӕ ӕппындӕр хъусдарддӕр сӕм нӕ вӕййы, афтӕмӕй дӕр уӕддӕр сӕ куыст нӕ уадзынц. Ӕмӕ мӕ тынг зӕрдиагӕй фӕнды сӕ куысты уавӕртӕ дӕр куыд фӕхуыздӕр уаиккой ӕмӕ сӕ царды уавӕртӕ дӕр рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр куыд кӕной, ахӕм арфӕ сын кӕнын. Бузныг. Зынаргъ былтӕ техникон ӕнтыстытӕ паддзахады экономикӕ кӕнынц размӕ. Уый фӕрцы ӕнцонвадатдӕр свӕййынц цардархайды алы къабӕзтӕ, фылдӕр кӕнынц куысты бынӕттӕ, хуыздӕр кӕны социалон уавӕр, размӕдзыддӕр адӕмыхатт. Фӕлӕ цыфӕнды рӕстӕджы дӕр рохгӕнӕн нӕй удварны хӕзнатӕн. Техникӕ адӕймаджы цас фендджындӕр кӕны, уыйбӕрц ӕм фылдӕр гуырын кӕны ӕнӕудгоймаджы миниуджытӕ дӕр. Ӕмӕ уый у хъуыдыйаг фарста. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уыйадыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Амондджын ут, уӕхи хъахъхъӕнут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.